Koca Mustafa Paşa, ücra ve fakir İstanbul. Ta fetihten beri mümin, mütevekkil, yoksul. Hüznü bir zevk edinenler yaşıyorlar burada. Kaldım onlarla bütün gün bu güzel rüyada. Öyle sinmiş bu vatan semtine milliyetimiz ki, biziz hem görülen hem duyulan, yalnız biz. Manevi çerçeve 500 senedir hep berrak. Yaşayanlar değil Allah'a gidenlerden uzak. Bir bahar yağmuru yağmış da açılmış havayı, hisseden kimse hakikat sanıyor hülyayı. Ahiret öyle yakın seyredilen manzarada. O kadar komşu ki dünyaya, duvar yok arada. Geçer insan bir adım atsa birinden birine, kavuşur karşıda kaybettiği bir sevdiğine. Serviliklerde sükun, yolda sükun, evde sükun. Bu taraf sanki bu halkı ile ezelden meskun. Bir afif aile sessizliği var evlerde. Örtüyor farkı, asaletle çekilmiş perde. Kaldırımsız, daracık, iğri sokak, doğru sokak. Her geçildikçe basılmış ve düzelmiş toprak. Kuru ekmekle bayat peyniri lezzetle yiyen, çeşmeden her su içerken şükür Allah'a diyen, yaşıyor sade maişetlerin en safında, ruh esen kuytu mezarlıkların etrafında. Bu vatandaş biraz ahşapla, biraz kerpiçten, yapabilmiş bu güzellikleri birkaç hiçten. Türk'ün asude mizacı ile Bizans'ın kederi karışıp mağfiret iklimi edinmiş bu yeri. Şu fetih vakası ya Rab, ne büyük mucizedir. Her tecellisini nakletmek uzundur bir bir. Bir tecellisi fakat ruhu saatlerce sarar. Koca Mustafa Paşa var, cami var, semti de var. 50 yıl geçtiği günlerde büyük mucizeden, Hak'tan ilham ile bir gün o güzel semte giden Rum vezir, eski manastırda ederken secde, kalbi çok dolduran imanla gelmiş vecde. Onu tek tanrısının mabedi etmiş de hayal, vakfedip her neye malikse bütün mal-ü menal, bir fetih camii yapmak dilemiş İslam'a, sebep olmuş bu eser, yad edilir bir nama. 4 asırdır inerek camiye nur üstüne nur, yerde bulmuş yaşayanlar da ölenler de huzur. Ona hala gidilirken geçilir bir yoldan, göze çarpar ölüm ayetleri sağdan soldan. Sarmaşıklar, yazılar, taşlar, ağaçlar karışık. Hafız Osman gibi hattatla gömülmüş bir ışık, bu mezarlıkta siyah toprağı aydınlatıyor. Belli kabrinde o bir nura sarılmış yatıyor. Gece şiiriyle sararken koca Mustafa Paşa'yı, seyredenler görür Allah'a yakın dünyayı. Yolda tek tük görünenler çekilir evlerine. Gece sessizliği semtin yayılır her yerine. Bir ziyaretçi derin zevk alarak manzaradan, unutur semtine yollanmayı artık buradan. Gizli bir his bana hatif gibi ihtar ediyor. Çok yavaş, yalnız içinden duyulan sesle diyor, gitme kal. Sen bu taraf halkına dost insansın. Onların meşrebi, iklimi ve ırkındansın. Gece her yerdeki efsunlu sükunundan iyi, avutur gamlıyı, teskin eder endişeliyi. Ne ledünni gecedir, ta ağaran vakte kadar, bir mücevher gibi Sümbül Sinan'ın ruhu yanar. Ne saadet, bu taraflarda her ülfetten uzak,
vatanın fatihi cedlerle beraber yaşamak. Geç vakit semtime döndüm Koca Mustafa Paşa'dan. Kalbim ayrılmadı bir an o güzel rüyadan. Bu muammayı uzun boylu düşündüm de yine, dikkatim hadisenin vardı derinliklerine. Bu geniş ülkede, binlerce latif illerde, nice yıl cedlerimiz kökleşerek bir yerde, manevi varlığının resmini çizmiş havaya, ki bugün karşılaşan benzetiyor rüyaya. Kopmuşuz bizler o öz varlık olan manzaradan, bahseder gerçi duyanlar bir onulmaz yaradan. Derler, insana derin bir yaradır köksüzlük, budur alemde hudutsuz ve hazin öksüzlük. Sızlatır bazı saatler dayanılmaz bir acı, kökü toprakta kalıp kendi kesilmiş ağacı. Ruh arar başka teselli her esen rüzgarda. Ne yazık, doğmuyoruz şimdi o topraklarda.